atu hatama karta rekerimentu ba profesores idade reforma ne'e depende ba ema ida-idak. Tanba husi Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, liuhusi Diresaun Rekursu Umanus, MEJD, hein para prosesa. Husi 51 to'o 60, ne'e faze, 55 to'o 60, ne'e faze preparasaun ba reforma nian, ne'e iha 1000 e tal pessoas. 1000 e tal pessoas. Ne'e husi territóriu. Territóriu laran hotu. Ne'e ba tinan ida-ne'e ka? La'ós ba tinan ida-ne'e. Ne'e hahú iha sá tinan? Ami halo apuramentu jerál. Jerál de'it. Sin. Mas jerál ne'e mais hahú iha sá tinan mak ohin mensiona númeru sira? Iha ne'e ami la hanesan, maibé ami labele hatete loloos hahú sá tinan. Mas foin dala ida ha'u foin elabora dadus ne'e, memang dadus ne'e iha 1000 e tal pessoas ne'e. 1000 e tal. Ha'u bele fó dadus ne'e kompletu ba ita. 1000 e tal, ne'e territóriu nasionál. Sin. Ne'e mais ou menus sira kuaze idade? Ne'e idade ne'ebé maka ba reforma. Sira-ne'e mak hatama ona rekerimentu? Ida hatama rekerimentu, sin, ne'e pesoál ida. Pesoál ida mak hatama. Memang, klaru ke lei hatete dehan idade 60 ne'e idade reforma, maibé na realidade implementasaun tenke ser, sei fila fali ba pesoál ida ne'ebé maka. Depende ida-idak hatama rekerimentu. Wainhira kuandu hato'o rekerimentu mai, ami prosesa.